Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. I bas berngi sekali enda, kami bas perpulungen jabu-jabu sektor 4 nari mewakili sebagai tuan rumah perpulungen jabu-jabunta sektor 1 seh sektor 5. Sibenaken perpulungen jabu-jabunta enda alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 227, bagin si pemena kari ras si peduaken. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si nai pan Surga, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, igejap kami lias dingen keleng atendu nemani kegeluhen kami, seh paksa enda kami lit i bas mejuah-juah dingen la kurang sada kai pe. Iendesken kami tap daging ras kegeluhen kami ku bas tan Tuhan saja, Kam si nemani kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, i bas berngi enda, ate kami ngorati katandu, i bas kami erban perpulungen jabu-jabu, e maka Tuhan si ngkuasai perukuren kami pribadi lepas pribadi, gelah katandu kari si isehken kemahenndu, banci ipaken kami jadi ciken dingen tedang kami i bas kami runggun wari lepas wari. Amin pe kami perpulungen lenga banci pulung ras-ras i bas rumah kami, Tuhan, amin pe secara online, enda tetap Kam si masu-masusa, gelah tetap meriah ukur kami guna nehken katandu. Bage me dage Tuhan, kemahenndu si neh katandu pe Kam si masu-masusa, gelah banci tangkas kari katakenna kai sura-surandu man kami. I bas gelar Anakndu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda ibuat i bas 1 Raja-Raja 3, menaken ayat 4 kari seh ayat 9. Alu tema nguda tapi pentar. Mari siperdiateken pustakanta masing-masing, iogeken kami jenda nari 1 Raja-Raja 3, menaken ayat 4 seh 9, bagenda katana. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon, nehken persembahen, sebab i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas, isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi. Janah isungkunna raja, "Kai atendu kubahan man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh, ras bujur man bandu, janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberekenNdu aku nggantiken bapangku jadi raja, aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihNdu jadi sikerajangenNdu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsaNdu alu kebujuren ras kebeluhen mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsaNdu si mbelin enda?" Si barendam Kata Dibata, si dengkehken i bas pendeta nari. Mari dage kekelengen ni Tuhan, ope denga si dengkehken Kata Dibata si jadi bahan renungen PJJ-nta paksa enda, si pebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul meganjang i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas paksa enda banci ka kami jumpa i bas perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Sepadang enda. E maka Tuhan, i bas paksa enda, enggo seh paksana guna kami radu ras ndengkehken kataNdu. IterangiNdu dage pusuh peraten kami kerina anak-anakNdu Tuhan, gelah ngangka kami kai kataNdu si ateNdu ipesehNdu nandangi kami kerina erkelang-kelangken kemahenNdu. Ipasu-pasuNdu pe kemahenNdu Tuhan, gelah ngasup ia mpeseh sura-suraNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami kerinana enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto dingen ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, tentu bahan PJJ-nta enggo ndai ras-ras si oge, enggo iogeken kekelengenta si jadi tuan rumah i bas minggu enda. E maka, pertama lebe, syalom mejuah-juah man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, erkiteken banci denga kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabu online i tengah-tengah gereja GBKP Runggun Sepadang enda. E maka, i bas situasi pandemi enda, ola kita lebe melantar. Tetap jaga kesehatan, jaga diri, janah ikuti protokol kesehatan. Kekelengen ni Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabuta wari enda, Kata Dibata si jadi bahan renungenta ibuat i bas Kitap 1 Raja-Raja bindu 3 ayat 4 seh 9. Enggo terang ndai isina man banta kerina. I ja Kata Dibata ngerana kerna piga-piga perbahanen Raja Salomo, janah si pentingna kal i bas kerina si e emkap kerna perjumpanna ras Dibata i bas nipi, tupung lenga ndekahsa Salomo enda iangkat jadi raja. I bas paksa si e, Rumah Pertoton Tuhan lenga pajek. E maka, kalak Israel tetap denga reh ku batar-batar si pedauh-dauh guna ersembah man Tuhan. Erkiteken lenga lit Rumah Pertoton i bas paksa si e. Janah Raja Salomo pe bage ka nge. Idahina erbage batar-batar si pedauh-dauh guna banci reh ersembah man Dibata. Sebab Salomo enda emkap sekalak raja si erkeleng ate man Tuhan dingen ngikutken kerina perentah bapana Daud. I bas sada wari kekelengen ni Tuhan, idahi Salomo batar-batar si terberitana kal, si tergelar i Gibeon. Sura-sura Salomo emkap nehken persembahen man Tuhan. Janah kenca enggo ia dung nehken persembahen man Tuhan, bernina reh me Tuhan ncidahken diriNa man Salomo arah nipi. Jenari nungkun Dibata man Salomo nina, "Kai atendu kubereken bandu?" Situhuna banci jumpa ras Tuhan dingen ndatken penawaren guna nehken pemindon man Tuhan, tentu labo kesempaten si sembarangen. Belum tentu bisa datang kesempatan yang kedua. Momen enda harus imanfaatken guna banci ndatken kai sura-sura. Tapi kepeken, perjumpan Salomo ras Tuhan ipakena labo guna mpebelin sura-surana, tapi justru ipujina Dibata, tapi justru ia ngataken bujur man Tuhan. I bas ayat 6 seh 8 pengogenta ndai, tangkas uga Salomo muji-muji gelar Tuhan, ngataken bujur man Tuhan. E maka arah pengakun Salomo e, teridah maka Salomo emkap sekalak si ngasup ngidah belinna perbahanen Tuhan i bas kegeluhenna ras i bas kegeluhen keluargana. Ngasup ia ngidah uga Dibata enggo memelihara kehidupan bapana Daud. Seh ku Salomo pe igejapken Salomo uga Dibata tetap mereken si mehuli kempak ia. I bas si e la lupa ia ngataken bujur man Tuhan. Situhuna lit nge kesempaten guna mindo kebayaken. Lit nge kesempaten guna mindo umur si gedang. Lit nge kesempaten guna mindo adi banci Tuhan maten min kerina musuh-musuhku. Tapi sada pe pemindon e la ipindona man Dibata. Salomo e kepeken la kalak si merangap. Tapi ietehna maka kai si paling ibutuhkenna i bas paksa e, e me kap kepentaren Tuhan. Kepentaren Tuhan adalah kebutuhan yang paling penting yang dia perlukan pada saat itu. Guna kai? Guna mimpin bangsa Israel. Erkiteken si e, erkiteken pemindon Salomo e, meriah ukur Tuhan dengkehsa. Janah kepeken, ibereken Tuhan kai si ipindona e, bage pe kai si la ipindona, ibereken Tuhan kerinana man Salomo. Dage kekelengen ni Tuhan, minggu enda bertepaten ras hari ulang tahun Permata GBKP si pe-72 tahunken. E maka arah bahan PJJ-nta minggu enda, lit pengarapenta gelah anak-anakta Permata ngusih perbahanen Raja Salomo, bagi si tersurat i bas teks Alkitab si jadi bahan oratenta wari enda. Kai-kai saja dage biak Salomo si banci iteladanindu anak-anak kami Permata? Si pemena emkap, Permata meteh min kai tanggung jabapna, subuk i bas jabu, bage pe gereja. Amin pe nguda denga, Salomo enggo meteh kai tanggung jawabna. Nandangi rumah pertoton, nandangi Dibata, ietehna maka tanggung jawabna guna nehken persembahen man Tuhan. Tambah si e ietehna maka tanggung jawabna guna majekken rumah pertoton. E maka ilaksanakenna, idahikenna tanggung jawabna e guna Dibata. Janah nandangi bangsana pe, ietehna maka tanggung jawabna kap guna mimpinsa. E maka amin pe ia nguda denga, ngasup ia melaksanaken tanggung jawabna e alu mehuli. Ipindona kepentaren man Dibata guna mimpin bangsa Israel. E maka, sebagai Permata, amin pe kam nguda denga, Laksanakenlah tanggung jawabndu alu mehuli. Subuk i gereja sebagai anggota Permata, pengurus Permata, dahikenlah tanggung jawabndu e alu mehuli. Dahiken kerinana e alu ertanggung jawab. Bage pe i tengah-tengah keluarga, tentu kam memiliki tugas ras tanggung jawab. Laksanaken e kerina alu mehuli. E maka si peduaken si banci iteladanindu i bas Salomo nari emkap, ngasup ngidah perbahanen Tuhan i bas kegeluhen keluarga, dingen tetap ngasup ngataken bujur man Tuhan. I bas kai-kai si terjadi i bas kegeluhenta, terlebih i bas kegeluhenndu anak-anak kami Permata, subuk i bas kegeluhen keluarga, kegeluhen pribadi, ngasup min kam ngusih kiniteken Salomo man Tuhan. I ja Salomo sadar bahwa kerina si terjadi i bas kegeluhenna bekas pengaturken Tuhan kerinana. Subuk si bagi ukur, bage pe si la bagi ukur. Janah kerina si e iaturken Tuhan nge mehuli man kerina anak-anakNa. E maka, pujilah Tuhan, kataken bujur man Tuhan, cidahken pengataken bujurndu arah kegeluhenndu. Pujilah Tuhan, kataken bujur man Dibata i bas perbahanen-perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. E maka hal si peteluken si banci sipelajari arah Salomo enda emkap, ola merangap, tapi teklah, maka Dibata pasti mereken keperlun-keperlunndu adi kam tutus ngikutken kata Dibata. Nehenlah Salomo ndai, sitik kal pe la ia merangap. Kinilangapna e naruhken ia guna ngaloken kerina si iperlukenna. E maka Permata, teklah kam. Teklah man Dibata. Dahiken saja kerina tanggung jawabndu alu mehuli. Tentu Dibata pasti ncukupi kerina kebutuhen-kebutuhenndu. Dibata pasti ncukupken kerina keperlun-keperlunndu. Subuk keperlun sekolah, keperlun i tengah-tengah jabu, keperlun-keperlun si mehuli si debanna. Pasti isediaken Dibata, icukupken Dibata kerinana. E maka ola merangap. E maka seterusna si banci sipelajari emkap, tutuslah erkiniteken tanpa mengesampingkan tugas utama si debanna, baik sekolah, bekerja, bage pe i bas nampati orang tua. Sebagai raja, Salomo enda tutus nembah man Tuhan. Ketutusenna tole teridah i bas rutin, bage pe uga buena persembahen tutungenna man Dibata. Hampir i setiap batar-batar si lit i Israel, ibahanna persembahenna. Tapi i samping si e, sadar ia maka lit denga tugas si penting si deban si harus ilakokenna alu tutus, e memimpin kerajaan Israel. E maka bagi si enggo tersinget ndai i lebe, ipindona kepentaren man Tuhan, gelah banci ia mimpin Israel alu mehuli. Dage man anak-anak Permata, mehuli kap adi kam aktif i bas kegiatan-kegiatan Permata. Tapi adi ngikuti kegiatan Permata enggo erbahan lanai lit waktundu guna nampati orang tua, ntah pe lupa kam nandangi tugas-tugas sekolah, tugas-tugas kuliahndu, bage pe lanai mehuli kam i bas erdahin, tentu e labo payo. Labo cukup aktif saja i bas kegiatan gereja, tapi harus lit keseimbangen i bas melaksanaken tanggung jawabndu, baik i bas erkiniteken harus tutus, janah teridah ka pe kinitekenndu si tutus e arah kam ndahiken tanggung jawabndu si deban. E maka, kepeken la hanya man anak-anak Permata lit pesan teks PJJ-nta wari enda. Tapi nandangi orang tua pe lit pesan si cukup menarik i bas bahan PJJ-nta wari enda. Kai? E maka kepeken orang tua harus jadi usihen si mehuli man anak-anak si nguda. Bukan hanya menuntut, bukan hanya mengajar, tapi harus memberi contoh, harus menjadi teladan. Kekelengen ni Tuhan, i bas erbage kekurangen Daud sebagai raja, i bas erbage kekurangenna sebagai bapa, teridah nge maka i bas mereken usihen ketutusen erkiniteken, Daud enda berhasil. Dari sekian banyak kekurangannya sebagai bapa, sebagai raja, tapi i bas mereken usihen erkiniteken, Daud berhasil. Terbukti i bas pengakun Salomo man Tuhan. Maka nina bapana Daud emkap sekalak si mehuli, sekalak si patuh dingen bujur man Tuhan. E maka si e tuhu-tuhu jadi teladan man Salomo. E ka me si erbahansa maka Salomo pe ngusih bapana, patuh ia man Tuhan. Si enda tentu jadi persinget man banta kerina orang tua, gelah kita pe erpala-pala guna jadi orang tua si patut guna iteladani anak-anakta. Subuk i bas erkiniteken, bage pe i bas nehi tanggung jawabta. Mari sipala-palai, situduhken teladan si mehuli nandangi anak-anakta i bas kegeluhenta, gelah alu bage anak-anakta pe idahna kai si man usihen. Dage kekelengen ni Tuhan, endam biak-biak Salomo si banci jadi usihenndu anak-anak kami Permata, bage pe man banta orang tua. E maka mari dage, asa gegeh ras kengasupenta silakoken si e. Gelah alu bage, anak-anakta Permata nguda gia, tapi teridah maka kam jelma si berkualitas. Nguda tapi pentar erkiteken erkiniteken man Tuhan. Gelah alu bage seh bagi sura-suranta, seh bagi nina temanta, Permata GBKP nguda gia ia, tapi pentar. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. Enggo idengkehken kami kataNdu si jadi bahan renungen PJJ kami paksa enda. Kam dage si mpepanken kataNdu e ku bas pusuh kami kerina, terlebih nandangi anak-anak kami Permata bage pe orang tua, gelah banci bersinergi guna mewujudken anak Permata si pentar, gelah anak-anak kami Permata nguda denga pe ia, tapi pentar ia, erkiteken ia erkiniteken man Tuhan. Endam pemindon kami, Bapa, reh kami man baNdu i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari dage kekelengen ni Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabunta paksa enda ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung siendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 287, bagin si pemena ras si peduaken. Harus jaga ula ukurta. Mari dage ertoto kita kerna persembahenta sekaligus ersyafaat. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul meganjang i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken i bas perpulungen jabu-jabu kami si secara online enda pe, iberekenNdu denga gegeh man kami guna banci ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen pengataken bujur kami enda, Tuhan, gelah banci ipakeken alu mehuli guna mendukung kerina program pelayanen, subuk i bas sektor, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Sepadang enda. I bas paksa enda pe, Tuhan, ertoto kami, nandangi kami kerina anak-anakNdu, i bas kami melaksanaken PJJ online enda. Kam dage si tetap nerangi pusuh peraten kami, gelah amin secara online gia bagenda, Tuhan, banci kami tep-tep wari ipelembarui alu kataNdu. Gelah alu bage, tetap kami ngasup ngerembakken diri kami man baNdu, tetap nteguh pe kiniteken kami man baNdu saja. I bas paksa enda pe, Tuhan, tetap kami ertoto nandangi kerina pengurus PJJ sektor si lit i tengah-tengah gereja kami GBKP Runggun Sepadang enda, bage pe kerina pertua diaken si ngepkep i bas sektor-sektor. Kam dage, Tuhan, si tetap mereken kepentaren, si tetap numpak-numpak kekelengen kami enda, i bas ia mengusahaken uga gelah banci terlayani kami kerina anak-anakNdu arah PJJ online enda. Gelah alu bage, Tuhan, latih gia akapna, kinilatihenna e jadi sukacita nandangi ia. Latih gia iakapna, kinitekenna e banci jadi kesaksin nandangi kami kerina. Erteguhna kiniteken kami erkiteken pelayanen kerina pengurus PJJ, bage pe BP Runggun i tengah-tengah GBKP Runggun Sepadang enda, bage pe pandita kami. E maka, o Tuhan, i bas situasi pandemi COVID-19 enda pe, tetap kami ertoto, tetap kami mindo man baNdu, gelah Kam dage si erkuah ate nandangi kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Mekuah ateNdu nandangi kami, Tuhan. Tuhu mbiar kal kami i bas ancamen enda. E maka Bapa, pasu-pasuNdu pemerentah kami, pasu-pasuNdu kerinana tenaga medis, pasu-pasuNdu kerina para ahli, gelah banci meter idat kami tambar, banci meter idat kami vaksin, gelah alu bage terbebas kami kerina i bas ancamen COVID-19 enda, banci kami memulai hidup normal seperti sebelum ada COVID-19 ini i bas kegeluhen kami. I bas paksa enda pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Sepadang enda. Kam dage si masu-masu kegeluhen kami kerinana, Tuhan. Kam si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Subuk i bas kegeluhen tengah jabu, subuk i bas kegeluhen pendahin, bage pe kegeluhen kami selaku anggota masyarakat. Tetap ajarindu kami, Tuhan, gelah erlumba kami kerina guna ngelakoken si mehuli ras si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa, endam pertoton kami, anak-anakNdu. Endesken kami diri kami, kegeluhen kami, bage pe keluarga kami ku bas tanNdu, Tuhan. Enda kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Tek kami, Bapa, enggo iaturken Tuhan kerinana si mehuli nandangi kami kerina anak-anakNdu. E maka ajari kami, Bapa, gelah i bas kegeluhen kami tetap kami setia man baNdu, tetap kami ngerembakken diri kami man baNdu. E maka Tuhan, tetap endesken kami kegeluhen kami seh pagi, seh ka kami ku bas PJJ berikutna, meriah ukur kami, malem ate kami, menikmati persekutuan dengan Tuhan arah PJJ i tengah-tengah keluarga kami. Endam toto sembah kami man baNdu, Bapa. Alemi kami i bas salah ras dosa-dosa kami, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Mari dage, radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur mejuah-juah man banta kerina. I bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta, berngi enda lit dua penungkunen. Iogeken kami jenda nari. Si pemena, turikenlah tanda-tanda kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata. Dua, kai si enggo ilakokenndu mabai anak nggeluh i bas kepentaren Dibata? Mari sibegiken kesimpulen i bas pendetata nari. Kekelengen ni Tuhan, genduari seh ka kita ku bas diskusi ntah pe menjawab pertanyaan si jadi bahan pertanyaan i bas PJJ-nta paksa enda. E maka enggo ndai iogeken tuan rumah lit dua penungkunen. Si pemena, turikenlah tanda-tanda kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata. Tentu enggo ndai si dengkeh arah renungenta maka kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata, erlajar kita arah Salomo si pemena, meteh kai tanggung jawab subuk i bas jabu bage pe gereja. Si peduaken, ngasup ngidah perbahanen Tuhan i bas kegeluhenta, subuk i bas keluarga bage pe kegeluhen pribadi, dingen ngasup tetap ngataken bujur man Tuhan. Janah si selanjutna, ola kita merangap, tapi teklah maka Dibata pasti mereken keperlun-keperlunta adi kita ngikutken Kata Dibata. Janah si terakhir, biak kalak si pentar emkap, tutus erkiniteken, tanpa mengesampingkan tugas utama lainnya. Khusus man anak-anak Permata, tutuslah kam erkiniteken, tapi jangan lupakan tanggung jawabndu yang lain. Subuk i sekolah, i bas inganndu erdahin, bage pe i bas kam nampati orang tua. E maka si peduaken, kai si enggo ilakokenndu guna mabai anak nggeluh i bas kepentaren Dibata? Tentu enda setiap kita orang tua memiliki jawaban masing-masing. Janah adi erlajar kita i bas Raja Daud, bapa Raja Salomo, maka sada hal si banci silakoken emkap, kita sebagai orang tua harus mampu jadi usihen nandangi anak-anakta. Kita orang tua harus mampu jadi teladan si mehuli man anak-anakta si nguda denga. Labo hanya terjeng ngajar, labo hanya terjeng kita menasehati, bukan hanya menuntut, tapi juga memberi contoh nandangi anak-anakta. Si barenda bahan diskusita, bujur.